Hujan lebat yang disertai angin kencang yang terjadi Sabtu sore 23 September 2023 telah mengakibatkan bagian teras depan Rumah Sakit Muhammadiyah Jalan Mandala Bypass Medan roboh. Tidak ada korban jiwa kecuali hanya satu unit mobil keluarga pasien. Mobil mengalami rusak ringan, sementara petugas sedang berupaya menutupi bagian yang roboh dengan terpal guna menghindari agar warga tidak berdatangan dari mana-mana, serta juga menghindari terjadinya kemacetan di lintasan Jalan Mandala Bypass. Hujan juga mengakibatkan terjadinya banjir di berbagai kawasan di Kota Medan, dan sejumlah jalan telah mengakibatkan kemacetan untuk arus lalu lintas.